Vosik ni phai player ni Karbi Lamet Amai dong moka karo Karbi Employee Association lapen Karbi Cultural Society tekelang zon la song thamatung chipoter piponsi normal lam katar bosai West Karbi Anglong lapen Meghalaya adu ya hoya puthak perangke amai kang nipona berta neletma perangke jir song terang pen berta nang pali Bangsu amaya long Karbi Lamet Amai dong moka karo mai phula pen kongchen bang Karbi Employee Association mai phula pen kongchen bang Karbi Cultural Society mai phula pen kongchen bang atom chatong dunsi adu ya hoya long ke do ada atom ke sung thek te hot methanga khaya phan trap chito do nang chi phan kaching wai pe do Lamet Karbi Lamet Amai dong muka ro lapen Karbi Employee Association dong muka hawar lapen Karbi jutang asong tekelang jun la song thom jingrum si jingwai lo Karbi Anglong pen Meghalaya border lo la so kacharwo pen Karbi Arara Kisung ke photum do lo nasila bangso Kisung atum phan la bangso Kisung atum la pulo ahem arit me kai et hem do thai we la son da do posa long la pen ke chu na phan da ka siksa do polo ke ka do we ta chini hur po nasila hai ma tha ben sinil tung la da la song thom Sing wai lo na so Karbi arat ke sung tum phan ke rabdun nang ma unil tum sing wai si parai lo na sila so ke rabdun ji phan sinil tum non sik dang bom na pen dok muka ke sia sang kang si par lo dak pen dak dok muka pe ho samelang so kag long kam anda ke sia ahit ben par lo to le ka do we phan Message ke piang tung Karbi Anglong Karbi Arara khai atum phan message ke piang tung mangelalo dagli tum non kele dokmuka ru laso sai hemalong nitum fresh meat dopen kadawe phan pachini kang tung lalo borderline long kedo akarbi ta methang akarbi lo pu chematha pon si nilitum haladak ake boy kisung along kadok we cerap cetodun bek nangji hada kisung da kisung lo pu pen nilitum kadok we sap sap we hetame pi paji dami ke dorde hormu kisung krung hormu lohan sang pitame ase hadak pali dami phan nilitum rung rek bom ase la so rung rek bom mang bong pen nilitum cipatir pi pon lake dokmuka kel e aru lapen ka dokmuka Karbi Employee Association lapen teke langjun jutang hawaramai ahin pen si cepatir pi pon lo lasela so kirung rek bom ahut pusitame komane abang pu ba abang pi hitame lasuna kecer kecijin so pen kecerap ceto donji aphan do pulong te nal tum nang cerap nang ceto dun tame lasi nilitum lasok ke humri nangji an nombor bang nang pipo phone nombor bang ke 70026242991 dor sing terang po laso chun bang kele dokkaru alangli phanle humni thuna Lapen komat ni jong si ning ke me pen ke rab dunjia phanning hang lipute dor sing terang number lage 8133820754 along humri itami